Manai sanjrani bagai donation thumlayana hene je borongno ang manthoto ungjak mane a borongno ang logi manliya tamni hingke brongni nukhungor samungpaya bai ang tabuk sakebel kemno pharo logi manja bin bagai ang para o kasawoi boko content creator bo sanjona de mani bagoi donation thumnani logi borong mai angoi tongkha logi borong nangoi tongkha bo je borong no logi mana hina asai tongmani o borong ke somai korin bagai phaimaya ngai je sanjona de mana chubanan musugi tongkha ke o bokungno logi ni muchu tongkha ke bono kihisa logi baidi Manai sanjrani bagai donation thumlayana hene je borongno ang manthoto ungjak mane a borongno ang logi manliya tamni hingke brongni nukhungor samungpaya bai ang tabuk sakebel kemno pharo logi manja bin bagai ang para o kasawoi donation thumnani bo saisung pechila bo romang khaka to teba hampamu phan pakhamu ta hingke nang ang tabuk kisa chubama bai to obo to ingya para rogo kisim bisa kawi chuba nani san ka hangka to chuba nai belai kheto